Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-teman sobat mancing, Kang Bos. Hari ini saya mau belajar mancing ombyok yang saya bikin bulan kemarin, baru digunakan hari ini. Mudah-mudahan amis. Oke, saksikan keseruan saya mancing. Siapa tahu ada trek. Strike mas bro, alhamdulillah akhirnya strike juga mas bro. Amis bisa lagi mas bro, siapa tahu masih ada tarikan. Iwaknya. Oh, mas bro. Strike. Lagi mas bro. Lumayan besar. Babon. Mas bro, dapat babon kita. Lumayan besar. Mantap, lanjut. Sudah dapat 2 ekor mas bro. Oke, pencet lagi mas bro. Bro, kita pindah spot dulu. Ini airnya udah panas banget. Kita spot dulu ke arah hulu.